Thoubal district ki tongan mafam singda ichauna ising hanthakhrabasu awabadi mathakta awaba ama amuk mayoknare. Thoubal district ki hairok AC ki manung chanba salungfam kang thokchau patli lokon gi lam hector chambaga yangkhairong gi Loupham singda thumjilamba ising hanthakre adubu leingoi hajinduna leihoba maramna haujikshu khu yauna puthaduna leiri. Low unaba honabadi lairadana Loumi Singna Masa Masagi Loupham Thibada fibam the lady. SKTV News na Loupham Sing aduda chatuna yengsilubada ising ichaw aduna thanamba leingoi singna maram oiraga lampak ama chapmana na leramki. Loumi Singna Masa Masagi Loupham khangdaba amadi mafam aduda yauna naba matek ama chatnanaba hotnabada leingoi na ku yauna puthabana awaba amasu oiri. Airo zik leriba mafam ase salungpham kangyambem pali lokol aina khangdariba mafam adudani hadak takiba nong aduna mafam asigi low lam hector samaga yangkai rongi low ising thumjin khiba amadi lomi kayada awaba kaya mayongna khraba adugi tungda hujikse amuk nong hanga aba loubuk-ta tungsilamba ising hanthakhrabasu lomi singda khara sor hondokpugi timing europe matam aduda hujikse lomi singna masa masagi Loupham kadaida lege haiba thiba phanglaktabagi phibam ama mayoknarakpa masidaida hujikse ngasimak ekoi na chatuna mafam aduda yenghinjaruba matamda leramiba phibam ase ekoi lampak amagumna low amaga masak khangnadraba amadi khu yongna leingoi na putharaba mafam ama oiraga lemki low amuk makhatana pange ha taragadi leingoi singje lokthokpa ama mathau tare hariba leingoi singasi lokthokaga makhatana low panabagi damak hona hontamda Loumi singda amkena awaba ama mayoknare mamaduna hiramsida mari leinaba losang singna miyang sangbiraga mafam asida leriba lam hector samaga yangkhaironggi lokol asigi Loumi singi mateng panghanningbagi apamba phongdoknarakli SK News pawgidamak pawdumjariba Ravi takhelambam salungpham pali lokol Jorajit kauba Loumi amana phongdorakpada ising hantharabani low amuk pangadaba adusu loubuk-ta leingoi hajinduna leirabanina karigumba amata tauba yadre leingoi sing asi kothoktuna hotnaba haiba asishu lairaba Loumi singdadi awabagi mathakta awaba haibadu oire lenga kamari leinaba singna Loumi singida makhanbiraga mateng pangbiyo hainasu lenga ki pokning chingsilakli hantaki ising ichaugida hoi lokon ji oina loupari chama khai mukti sire ising ichaugida adubu siba khakta natana isage lawju loupari mani je yaurje hauji leingoi hajindana leingoi ji temna bo kona bo hona da awaba ma aingonda oidori singje mayeng takhre kangdare haiduna heta potlama thaba yaga do nadri akhoi ide ekta leingoi ji hajindana leingoi ji low masa khangde ekta leingoi ji hajil laga leirabne akhoi ji hargi leibagi low bengbagi gari gi habeng mayam ji da changiba force mayam ji pula akoi garim ta Loupham ji lokoi pangamduna mangabani adana akoi mari lainaba mi singjina jo sakagi magide jo miyeng thambiraknaba sakar jo akoina nolongna haijari